hamjai tong abo ang naiya. Nono lang hamjago naithokti. Hello bayapsong, bahai tongbai, kaham no tongna kha khaio bayapsong. Hinkhe bayapsong tinini video hinkhe thanai video o sini naithokti bukhukjwk Raj baino Kulmani ekbare jolijagwi naseljagwi nai bo kutukmani, bumani bohogo tewisa dai riphinai hinwi nai samani, naithokti. A kokno khwnai nai sini Raj bai tewisa bono repeat riphiuka belaino jolijagwi nai Raj bai repeat riphiuka. Hinkhe Raj bai belaino jolijakha o bukhukjwk naithoktino. Hinkhe bo tai roast khailiya hwnwi tongmani sini Raj bai. O naithoktini video tai roast khailiya hwnwi tongma se bo tabuk tewisa bo roast ma khaiphiuka sini Raj bai. Belaino kok hamya khwnainai jolijagwi nai bo roast khaiphiuka. Raj bai bo kulkha ekbare jolijagwi mar khe o naithoktino. Nwng da aswk badi bwrwi twtwi chwlarokno aswk khe nwng jolijak, aswk khe nasiljago. Hinkhe a kokno bo saka Raj bai, nwng bwrwi twtwi tamsa aswk bari, hinkhe nwng ba marum se kaija hwnwi nai samani Raj baino, hinkhe nini khe marum da kakha. Saboni marum da ka kaija nailainai, nwng bo photo buinai rohodi ano, hinkhe ang bo nono photo buinai rohonai, samni marum ka kaija nailainai hwnwi nai saka. Hinkhe Raj bai belaino jolijak kha. Hinkhe Raj bai saka bukhukjwk naithoktino norok Facebook o video ta khaisidi, video upload ta khaisidi, nwng oro views maya. Hinkhe norok views manai hinkhe norok tei kaisa website o khaisidi, video upload khaidi, aro khe norok freedom khe sadin khe video upload khaimanano, norokni khajarok phunugwi ekbare free khe video upload khaimanano. Kebo nono hwnai tongglak, nwng aro sadin khe video upload khaimano, nini ah jaga fashion dress rok norok upload khaimano hwnwi nai saka sini Raj bai tei kaisa website o, hinkhe norok buchi mankha na tei kaisa website tamo, video upload khaidi hwnwi nai sini Raj bai saka jolijagwi bono o bukhukjwk naithoktino, hinkhe norok ara khaiya hinkhe norok sadin khe bindas khe norok video khaimano, norokni khaja phunugwi, khichlang phunugwi norok aro views naimano, rang bo ajimano kwbangma hwnwi nai saka. Aro kebo bai hwnjak glak, kebo phaiya nono comment hamya khai glak, buisi nono rosajagwi nai like comment ta, like rok khaiyano hwnwi nai rang bo ajimano kwbangma hwnwi nai saka sini Raj bai, norok tei kaisa website o norok video upload khailai sidi hwnwi nai saka. Nwng no Tripura ni ekbare number one bwrwi Tiprajwkni hwnwi nai saka sini Raj bai o bukhukjwk Kormoti no. Nwng kaham khe dress chumwi nai khaidi, hinkhe nwng kaham khe kok sadi, hinkhe chwlarokno silchainai video ta khaidi. Nwng se hai khe kok sao chwlarokno silchainai, hinkhe short short ri kanai video khaio, hinkhe abole chajakna ba, a bagwino nwng chwlarok bai nwng comment hamya khaijago. Jara video nwng hai video khainai jara bwrwi rok khe borok khe comment hamya da khaijak ba. Le nwng hai khe ri kanya aswk short short khe le pekhagwi se kano khaja phunugwi buino loop khai rinai hai khe se views nao hwnwi nai saka sini Raj bai. Hinkhe belaino jolijak kha, hinkhe Raj bai ni khuktwi no norok khwnai manai. Hinkhe video nainani swkang jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khaina di tabukno, hinkhe like, comment tei share khai ridi. Hinkhe Raj bai phaidi hinkhe bisi ler yawi Raj bai ni video nailai gana. Raj bai ekbare jolijagwi kulmani o naithoktino kulmani jolijagwi nai belaino jolijakha bo. Comment reply rwkha. Hinkhe naithoktino bo reply rwmani khwnai nailainai. Phaidi bisi ler yawi nailai gana video. Ani naithokti bis kajak kha tabuk, miya phro bono ang reply rwmani, onek din reply rwjakya. Bono miya phro reply rwmani onek le boni bwkhao lup lup wngkha ho. Aboni bagwi bo dukhu nangjagwi ano reply rwkha naithotok khlai. Kisa khwnatotok khlai sai khwna rwkha ta. Hingle bono ang bo kisa khwnatotok khlai sai khwna rwmano. Norok naimani pore sadi boni video no. Ang miya phro video kaisa khamani, chwla rok content creator, content creator hin samani jago kwbangma no message bo phaikha do, chwla masa Raj bumungwi bo ano roast khaitiro. Chwla rokni bumungwi hamya sao hinwi. Norok kaham khe buji naikha ba bokhorok bomtom tom bomtom. Chwla rok content creator mane khe content creator rokno simi se hino saimaka. Buini video nawi nai video khai hinwi nai. Mane khe o jaga o 10-15 jon tong khe chwla rok yadi ba hinkhe bwrwi rok de hinwi o jaga o. Musuk bwsa kaham khe buji na tere bokhorok dari bokhorok kok sapro hinkhe sabno tam hin sabno tam hinya. Saimaka masa no hwnkha hinkhe o chwla hino bujikha. Joto chwla 10 jon 15 jon hinkha hinkhe chwla rok no ma hinai bujikha. Norok kaham khe kok buji nakha ba ha? Norok ante jam tiki kok sao. Chwla rok content creator kharap rok. Norok bokhorok bomtom si kwrwi. Muski bomtom muski muski. O Raj no bo nukha ang. Mwkhang jwnai le sila bura hai. Has kakhli tangna muchungo sino kosom. Bo ba bisni. Bo sao hai hinoi chwla rok content creator rok no si hino. Tai chwla rok no hinya. Hingla chwla rok ni meaning khe tamo? Chwla rok meaning khe pal khobjagwi thango. Nwng khe pal chwla rok no hinmani kwlaio. Nwng chwla ni hindi. O chwla, o content creator, e bono hino hini sadi. Bo si teibo buino twmai hini sadi, nini bokhorok o khi hini sao. Hingla nini bokhorok le muski. Nini bokhorok olai gu. Abo si ble, nwng ba sak sak nai bwrwi kaham, bo sak sak, ang sak sak no bwrwi kaham. O duniya o bisi sundori. Amtwi hekle khusi nangjak tiro ba. Bo sak sak no bwrwi kaham gosio. Sak sak no borok kaham bo Tripura rajyoni bisi sundori. Ar boni loge dui tin jon borok tongo comment section o phainai. Abo swima kerem haiklai lepe, lepe, lepe ong phaio. O bazar rogo swima kerem rok mai ma siya. O kobor haiklai ong paijak, o si kerem kerem. Bekereng rok tak tak nukjaknai, amtwi rok. Larima hu larima, abo rok. Phainai kwcharo kebeng kebeng ong phaio boni kwcharo. Abo bono kosol ta hwno, tumi koro, ami koro, ai, amtwi wngnai rok. Boni logeni rok, bondo, baya rok, naithok naithok bwrwi rok ta hwno borok. Tripurani sak sakno borok, top borok ni khe uansugo, borok phwrwngmung. Facebook twi borokno phwrwngo chwrai rokno. Agriculture rokni kheto khlaijaknai, obo mai borjaknai, mami chajaknai, aborokno bo phwrwngnai. Amtwi hai bwrwi rok borok, borok kaham. Norok imtwi ekle Facebook rogo video khlai man sle. Kurum brother o thangwi nai, o tumi kono no loge tlai thani. Kurum brother o thangwi nai, Google rogo thangwi nai video khai di. Hai se si, hai khe si norok views ebel khlai man nai buji khra. Facebook rogo tam tong. Facebook rogo kunu earning arang kurui. Asuk content creator hini sak sak no ta gosi di Facebook rogo. U aro thang di. Aro thang kang klai si norok views ebel manai. Norok ni u sadin klai tong manai. Chewa wak rok, kewa wak rok. Amtwi eklai bo phunuk manai aro khlai. O tumi koron tlai thani. Bas, amtwi eklai norok views manai. Views bo kamai nai, rang bo kamai nai. Buji kha de. I Facebook rogo kunu kurui. Oh, basi. Mairom de kak dikha nijini le mairom de kak kha, kak ya bunya si hino mairom de kak kha. Dong khlai nung personal babe ano photo kisa chakle bui rohdi. Nikla ang nono personal babe te chakle ri rohnai. Nini mairom de kak kha, ani mairom de kak kha nai le bagoi. Nung kak ani le mairom kak ya ko. Nung phai kisa hui ru phai di. Naithok ti. Nung hukang khlai kisa bari runai hu mairom. Buji kha de. Basi ano bumani bohogo dai nai hini setu. Nung swkang achai phaimani pore nini amani bohogo tei waisa habo je mana. Abo sungwi nai de. Tarpore ang bo habano. Buji kha de. Basi content creator ho sak sak bumani bohogo dai nai. Ang tiro. Nimani bohogo nung swkang habwi di, tarpore ang habwi nai no. Buji kha de. Naithok ti. Naithok luk le basi ekle satro. Nono ang tai khlaiya, khlaiya hin tongmani. Sida bar bar nung ang biskar ru. Nono ang bar bar nung tabuk le. Bar bar video nai nini. Wansa de nono hamjagwi tong, Tipra de hamjagwi tong, abo ang naiya. Nono lang hamjago, naithok ti. Hey! Ke bayap song norok nugwi mankha na video sini Raj bai joli jaga nai naithok ti no bo kulmani ekbare joli jagwi mar khe kulmani hinkhe norok khwnai mankha na hinkhe kisa comment khainai sadi sini Raj bai joli jaga nai kulmani bahai wngjakha. Hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khaina di tabukno hinkhe like comment tai share khai rwdi hinkhe tini bagwi aswk wngsinai video, next video teisa malai phinai.